Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sè bâdâ'aghi malem mangkèn ka'ènto, ta' lebbi hanya kita terro nyontowa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Napa sè èkalebburin Kanjeng Nabi, mandhâr èpalebbura jhughân kaulâ bân panjhennengngan. Amin. Apa yang pernah beliau lakukan, mudah-mudahan kita sadhâjâ jhughân mampu ngalaksana'aghi, walaupun tidak sama persis. Karena memang sobung orèng sè bisa ècontoh sè asli, sè lakar panotan betul yang satu dalam perbuatan dan ucapannya, kecuali Nabi Muhammad dan para pengikut-pengikut sejati beliau. Bân orèng noro' Kanjeng Nabi nèka jelas. Orèng sè noro' Kanjeng Nabi bhâjrâ. Sè nyèmpang dhâri Kanjeng Nabi budhu. Jelas. Mon terro budhuwâ, ta' osa noro' Kanjeng Nabi. Terro ontongnga, noro' Kanjeng Nabi. Lha nèka justru pangajiân-pangajiân nèka kan tojjhuna ka ka'ènto. Bânnè wat-gawatan. Bânnè nyarè hebat. Karena neng è dhunnya nèka sobung orèng hebat. Orèng nèka sè hebat nanti di hadapan Allah di hari kiamat, insyaallah. Orèng noro' Kanjeng Nabi nèka, para hadirin, napa'a bhâi sè èlakonè Kanjeng Nabi sè mampu kaulâ bân panjhennengngan ngèrèng kita ikuti. Èngghi parkara ta' nyaman, biyasa. Noro' bhendher nèka pajhât ta' ghellem nyaman sementara. Mon noro' sètan, nyaman sementara. Mon noro' Kanjeng Nabi, insyaallah nyaman salanjhâng. Mon noro' sètan, nyaman sementara. Orèng pernah è masjid, insyaallah mapan. Orèng pernah è pasar, panyakè'en rajâ. Mon èangghep panyakè', kor ta' èangghep nè'mat. Neng è masjid nyaman. Kenapa? Karena di situ ghân-langghânna bhâi dzikir. Ghân-langghânna bhâi Qur'an. Mon neng pasar, jhârâng orèng ghân-langghân Qur'an. Ghân-langghânna orèng. Mon ta' orèng sè èkacaca, orèng sè èalem. Mon nyarèya pujiân-pujiân aleman ghi neng ghâdhiyâ. Dhâri nèka para hadirin, torè, moghâ-moghâ kita sadhâjâ bisa nyontoh Rasulullah sallallahu alaihi. Bân memang pangajiân nèka èlaksana'aghi para hadirin, para ajunan sadhâjâ kaangghuy mateppa' kita. Mon orèng sè ngajhi ghânèka pajhât alèm, mungkin kaangghuy nambâi koko. Kan kadhâng bâdâ orèng arapa'a ngajhi jhâ' rèng la tobuk tèya. Padahal bânnya' orèng makè pènter kaloppaè. Mangkèn ta' osa jhâu, orèng maca Qur'an bânnya' sè onèng, tapè sè maca rang-rang. Kalau ditanya bagaimana hukum ini, oh, tentu mampu menjawab. Tanya'aghi, bârâmpa kalè hatam dâlem sabulân? Nah, itu persoalan. Nèka para hadirin, dhâri ka'ènto mandhâr-mandhâr pangajiân ka'ènto ngèbâ manfaat. Amin ya rabbal. Mèlan bân para ghuru kita èajhârin, lamon orèng ngajhi nèka sè parlo, sè cè' pentingnga nèka salaèn faham, barokah. Mèlan pakon adu'a, "Allahumma ij'alni mimman yastami'unal qaula fayattabi'una ahsanahu." Ya Allah, dhâddhiyâghi kaulâ golongan orèng-orèng sè ngèdhing adhâp dhâbu-dhâbuna orèng-orèng alèm, orèng-orèng soleh, marè ngèdhing pas atoro' ka napa sè èdhâbuwâghi. Panjhennengngan ngèdhing, "Dhi," ta' nyaot. "Dhi," ta' nyaot. Kan padâ bân sè coro'. Coba mangkèn tanya'aghi, Bu, mon orèng ta' abhâjâng, dhusa ta' dhusa? Ghâruwa, tao ta' tao? Pak-bapak, orèng mon ta' abhâjâng dhuhur, asar, maghrib, isya, subuh, dhusa ta' dhusa? Dhusa. Sakèng teppa' ka golongan sami'na wa ta' ngèdingna. Coba orèng abhânta'an jhubâ'ân orèng saè ta' saè? Saè. Alpo. Saè. Dhusa ta' dhusa? Dhusa. Bâdâ tadâ'? Bâdâ. Jhâ' rèng kadhâng marappa'an pangajiân abhânta orèng kèya. Jârèya kalambhina anyar palèng ollèna otang. Ini kan bânnè soal ta' onèng. Maso' ngèding kèya onèng jhâ' ghânèka haram. Kèng ta' èpabarokah bân manfaat, termasuk golongan sami'na kèya kèng ta' wa ata'na. Lan-jhâlân ka sowarghâ nèngka kan duwâ'. Pertama, mau mendengarkan, yang kedua, mau mengamalkan. Pottrana panjhennengngan èpasakola, èpangajhi neng pondhuk kan soro ngèdingngaghi. Marè ngèdingngaghi, èamallaghi. Nèka lan-jhâlân ka sowarghâ. Mon sami'na wa asaina, napa polè sami'na wa curu'na? Èngghi ta' maso' ka sowarghâ. Hadirin para ajunan sadhâjâ sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Bapak-bapak, kaulâ tanya polè. Mon panjhennengngan andi' rajhi, wajib èopènè napa èpopo? Bâmpèyan jhâ' nyaot. Kaulâ tanya ka bapak. Ghi, Pak, wajib èopènè napa èpopo? Èopènè. Èngghi kadhâng bâdâ kèya ghi' sè ampo pok-calopok. Para hadirin, para ajunan sadhâjâ, notop aurat nga' mangkèn nèka ollè napa ta' ollè? Wajib ta' wajib? Bânnya'na sè mokka'. Ta' osa nyaot. Aku tahu juga. Mokka' aurat, jelas onèng kabbhi jhâ' haram. Jangankan sampè' mokka' ka bâbâ, mokka' neng è attas bhâi. Akoboy. Mon nè'-binè' ollè ta' ollè? Mala kadhâng sè la ponèka bâlâ jhâ' haram jhâ' nabes-kibes. Ma' cè' gawatta. Mangkana bilân bânnya' ca'na Kanjeng Nabi, orèng binè' nèka èsèksa, talè'è ngangghuy obu'en, polana ta' tao èkodhungè. Alhamdulillah, sè hadir akodhungan kabbhi, lagghu'en mandhâr ta' locota kabbhi. Nèka para hadirin, para ajunan, padahal Islam napa'a bhâi sè èajhârraghi bân Rasulullah masthè ngèbâ manfaat ka abâ'na. Orèng pakon asolat, kalamon asolat ongghu, jiwana tennang. Ta' patè gelisah, ta' modah putus asa. Èngghi napa èngghi? Sampèyan mon abhâjâng tennang ta' tennang? Kasusu ta' kasusu? Èngghi mon abhâjâng èpakasusu ta' nyaman. Orèng abhâjâng nèka sè saè sè èrassa'aghi, èressanè, ènikmati. Ca'èpon dhungèngnga lambâ' para tarètan, para ajunan sadhâjâ sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Orèng-orèng soleh, orèng-orèng sè bhâghus, nèka lamon asolat, senneng. Anapa ma' senneng? Mungkin saos. Salaèn dhâri tingkat kakhoso'anna, tapè mungkin jhughân karna mapanna bhâjâng. Orèng abhâjâng nèka torè para tarètan nèka noro' Kanjeng Nabi. Noro' Kanjeng Nabi nèka cokop, jhâ' nya'-bânnya' bhâi pon. Kala' sè ghâmpang, kaulâ tanya, Kanjeng Nabi mon asolat, Bu, kadhibi'ân napa reng-bhâreng? Ghi, Pak, Kanjeng Nabi mon asolat hampir tidak pernah Nabi solat sendirian. Bhender napa salah? Mon noro'a Kanjeng Nabi panjhennengngan cokop ghânèka bhâi conto kaadâ'. Kanjeng Nabi mon asolat berjamaah. Kanjeng Nabi mon asolat neng è dâlem napa neng masjid? Masjid duwâ' nèng. Salat di masjid berjamaah. Saè ta' saè? Sampèyan mon abhâjâng kamma? È dâpor napa è roma? Mon masjid ta' patè kennèng tanya'aghi. Bânnya' masjid ghurpong. Masjid dibangun dengan harga, dengan napa, dana besar. Kèng bilâ bhâjâng karè cèt-pocèt. Man-kamman masjid mangkèn pon la karè sasap, dusap, tello sap, kadhâng karè kampah. Jamaah rutin. Ta' obâ sakalè, tan pagghun sè pa' ètto, pa' enno, pa' iyâ, aju. Malolo maghrib ètto iyâ moju. Nèka para hadirin, orèng pon liburan abângon masjid ètèmbhâng ngennengngè. Kan para' ta' normalan nèka. Lebur abângon, ta' lebur ngenneng. Panjhennengngan lebur aghâbây roma, bilâ marè ta' èkennengngè, ta' pernah neng roma sowap. Kan ta' patè bârâs. Padahal membangun biaya besar, tenaga repot, pèkkèran bhindheng, bilâ marè ta' èkennengngè, pernah neng è pan-sampan. Palang ta' palang? Andi' roma ècèt èpamapaan bilâ malem Minggu pernah èlon-alon. Kan ta' patè na'-na'. Ngapa polè pas masjid, abângon nyarè dana keluar masuk, malah kadhâng-kadhâng neng jhâlân-jhâlân. Kan dhâri terron. Anapa bilâ marè ma' ta' pernah? Sowap ta' sowap? Sowap, malah kadhâng mon neng è dhisaan, mon neng kanto kan kottha. Neng è dhisaan kadhâng sè adzan tadâ' sè dhâng-ghândhâng, cop-lorcop. Orèng pon po-seppo, laghun pon lang-èlang bâriyâ, koro. Asyhadu an la ilaha illallah. Ngoncèt. Arapa? Usia 60 tahun ke atas. Sè ngodâ, ta' endâ'. Makè sowara nyaman, mon ta' endâ', iyâ pagghun sè towa èyangghuy. La ngalaè ka sè seppo tako' cangkolang. Jiyâ la ngoca' dâlmos kowa marè. Nèka para hadirin, para ajunan sadhâjâ sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Rèng sè adzan pon ta' karowan pon. Ghi sobbhu ta' patè ghâli sè mangkat jhâ' sè adzan lèca'. As-salatu khairum minan naum. Dâ' emma naomma ma' èlang. Para hadirin, noro' Kanjeng Nabi, ghânèka sampèyan atoro' ghânèka mapan sè laèn. Karna solat nèka okoran. Èngghi okoran. Bhâghussa orèng bisa èokor bi' bhâjângnga. Mon bhâjângnga kasusu, biyasana orèng nèka ta' patè anu. Bhâjângnga rang-rangrang, biyasana ka tèngka laènna ta' patè mapan. Panjhennengngan, Bu, andi' lakè, terro jujurâ, terro paratèna ka panjhennengngan, bhâjângnga pa-mapan open, wah. Nè'-binè' nga' nèka kèya, andi' binè terro dhâddhiyâ binè soleha, jâgâ bhâjângnga, saleha pona polè jhâ' nyaman dhi saleha. Karè jâgâ ghânèka. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam proses mendidik anak kan dimulai dari bhâjâng. Memang ketika lahir pèttong arè pakon nyamaè, iyâ. Andi' ana' nyamaè pa-mapan, bagus. Tetapi pada usia 7 tahun, ana' nèka omor 7 taon, kan èajhârin bhâjâng. "Muru auladakum bis sholati li sab'in." Mon bâ'na andi' ana' omor 7 taon, pakon abhâjâng. Nèka bhâi pon ta' patè èangghuy bi' orèng. Rang-rang ghi, Bu. Ngako la. Empèyan kan rang-rang sè ajâgâ pottrana omor 7 taon soro abhâjâng. Èngghi napa èngghi? Èngghi makè. Mon soal sepatu taon ajaran baru, makè kalong èjhuwâl. Ta' nemmo aotang, bângal, Cong, asal bâ'na sakola cakang. Tapè kan jhârâng sè sampè' bângal aotang polana sè ta' abhâjâng. Lah, ghânèka membina manusia sebenarnya nèka kodhu èmolaè dhâri salat. Èpakenal ka Allah, èpadhekkat ka Allah. Nèka mampu menjaga manusia dari berbagai perbuatan jahat. Dhâddhi, mon andi' lakè terro paratèna, bhâjângnga. Mon kè' lakè ta' bhâjâng, paènga', "Mas, Mas, bhâjâng dulu, Mas." Malem kol 2, jâgâi. "Ca', Ca', salat dulu." Sè binè' nga' nèka kèya, Pa'. Mon panjhennengngan andi' binè talèmpas ta' abhâjâng, jâgâi. Kadhâng nè'-binè' teppa' ka sibuk nyè-ngarènyè ampo alpo'. "Jâgâi, Dhi', sè abhâjâng engko' la nèmpas." Agedder-gedder. Empèyan jhâ' pas menyerah, yâ, Din. Ala mon la ta' abhâjâng, ala, ko' tèdungnga kèya. Nèka pakon bân Allah, "Wa'mur ahlaka bis-sholati wastabir 'alaiha." Soro binèn bâ'ân, ana'na bâ'ân, kaluwargana bâ'ân asholat. Wastabir, palatè. Paman, kaulâ sè jâgâ lesso, lampuna polana matè. Odi'i. Marè odi'i ghi' amonyè polè. Kaulâ, dhu, lempo sè entara ka jeddhing, songghuy. Ta' ponapa, kor ta' patè rajâ. Mon teppa' ka sè bhâghus, arjâ ghindhung. Mon ghâggâr, al-nirbaqu. Artèna nirbak. Aiyâ, ghellâ'. Jhâ' sakènga ommat Islam nèka bisa ajâgâ sholatta, mapan tarètan. Lamon Qur'an dengan simpel mengatakan, "Inna sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar," bukan. Napa tidak cukup kah itu? Laksanakan sholat, sholat mampu mencegah dari perbuatan keji dan mungkar. Napa keji? Keji ghâru apa? Kèng èpabâ' alus keji. Adâ bân Jawa Tengah, Jawa Tenga. Mon ta' patè ngèdhing, Jawa Tengel. Nè, karna sholatta bân berjamaah, makè angèn rajâ pondhugghâ mèrèng ta' rempa'. Kenapa? Bânnya' barokah. Kamma jhâ' mon pondhuk konana bhung-sambhung bâdâ kosongan, èpakal, èpakal, dhâddhi pondhuk polè. Jhâ' rèng makè angèn ngaghârudhu' nyalam. Arapa? Bânnya' barokah, sholat, sholat, ibadah, mengaji, kitab, mutalaah. Nèka penting, Ibu, ghi? Torè jâgâ sholat, sanaos pot-rèpot sakonè'. Kamma nemmo orèng ta' rèpot? Bân ma' ta' abhâjâng, rèpot. Bân ma' ta' abhâjâng jhâ' bân rèng tanè, sibuk. Sibuk bi' apa? Sibuk bi' pertanian. Sibuk, sibuk, terros sibuk. Mon ta' èlang-sellangngaghi, kamma bâdâ orèng ta' sibuk? Mandhâr moghâ bân Allah Subhanahu wa Ta'ala kita èpabisa ajâgâ sholat sè lèma bâk. Nèka noro' Kanjeng, asholat pas berjamaah. Abhâjâng kadhibi', rajâ'ân kamma bi' sholat berjamaah. Sholat berjamaah mala 27. Bhâjâng kadhibi' 27 kalè, kala ka sè abhâjâng berjamaah sakalèyan. Tapè mon berjamaah, noro' jhârâghân. Imam, "Allahu Akbar." Makmum buru. "Allahu Akbar." Ghi mon abâto', imam jhâ' noro' abâto' kèya. Kaulâ serrèng maènga', mon maca qunut karo amin, mon imam apa ghenna, "Allahumma hdina fiman hadait, amin. Wa afina fiman afait, amin." Bunyi, "Amin, amin, amin, amin." Kaso imam mah, kaulâ. Èojhâk. "Wa qina syarra ma qadait." Amin. Na, ka fa innaka taqdi, jhâ' amin kèya sampèyan. Oh, fa innaka taqdi kèya. Amin. Mon iyâ amin. Mandhâr sajân ngelkella, Ghustè. Kan èdu'aaghi bâto'. Nah. Para hadirin. Bhâjâng berjamaah nèka mapan. Waladdallin. Nyaot amin. Duh. Mon abhâjâng kadhibi', ghut-segghudhâ kulhu. Mon nemmo sè pandâ'ân, bâdâ Al-Kautsar. Ta' endâ' ngallè ka sè laèn. Anapa nama kulhu? Oh, nèka ulun sè lambâ' nèka. Padahal ta' ponapa makè maca Yasin. Èngghi tarawihan maca Yasin. Jhâ' maca Fatihah bâk èpalengngo'-lengngo' èlang nè. Bismillahirrahmanirrahim. Ta' takbir è budina. Ai, ma' teppa' ka sè salosè rèya. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sih, jân bu' malem, Bu'. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim. Yap-siap kana' nyorot bhâi. Bâjâ apa sè lobâr? Napa' ka budi walad, nyadâ èlang pon. Sè imam maè bâtek, waladdallin. Ai, ma' tadâ' nyaot. Imam ngoso'. Makmum bubar. Mara rèya makmum ta' patè toro' oca'. Masa' tèya waladdallin la èlang ka adâ'. Mara rèya carmet kèya molèya ra kèya. Makmum bubar, imam ikut bubar, masjid merana sendirian. Dusun. Jadi, nèka para hadirin torè asholat berjamaah nikmat. Mon orèng asholat berjamaah nèka marè'-marè'na ta' pas buru enten. Masthè ghi', subhanallah, subhanallah, subhanallah. Bân orèng mon pegghellân bâji'ân ka tatangghâ, pas akompol bân arè berjamaah, kaulâ yakin akan lenyap tahap demi tahap. Pabâji'i empèyan ka orèng kèng bân arè abhâjâng berjamaah, lesso. Itu hikmah sholat berjamaah. Empèyan pon, papegghelli ka imamma, kèng bân arè makmum, di-budi temmo Isya. Anapa samangkèn ma' bânnya' so-mosowan? Ghi' ta' tao abâr makmum sakalè kènè. Abhâjâng bi'-dhibi'ân. Roma ta' nèng sè bâdâ mosallan. Bilâ anu ghenna' roko, sorban, tasbih ghenna', bilâ congngo' ta' tao èkennengngè. Bâh, ma' ghâbây nèko, tako' bâdâ tamoy. Bâh, ma' èmanan ka tamoy iyâ bi' ka abâ'na ngana. Ka tamoy èman tako' ta' abhâjâng, empèyan ta' abhâjâng dhibi'. Mon pas mangkat ka masjid, na polè semma' ka Nurul Mansur. Mangkat ka musalla, dzikir, para' maghrib pon mangkat. Masa' maghrib kor-kor. Tinggal ta' mandi, bulâ, anu, maèmo' karowa. Mangkat lakè' binè' pon mon dâ' lakona mangkat ka masjid. Napa' ka masjid adzikir, "Astaghfirullah Rabbal baraya." Kan jhâ' lebur. Mon napa' rèng 100 kan mara rèng asar, Bu. Duh, kobâsa nèko, è dinna' mapan kabâdâ'ân adzikir, maca tasbih. Enten kalowar ka dâlem, "Lai, lai, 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 bâ' orang panggil ku Jablay." Bâ, Jablay. Apa? Bilâ ros-ros ghun polana jhârâng dibellai. Kor-kor, na. Soro tasbih, istighfar, kok lai, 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 lai. Bapak, Ibu, dan saudara-saudara yang saya hormati. Nèka kaparlowanna noro' Kanjeng Nabi lèbât salat berjamaah. Malah, mon orèng segghut atokaran bi' binèna pas asalat berjamaah, insyaallah bârâs. Ghu-lagghu atokar kol 8, dhuhur amakmum, aman, pon. Dhâggi' kol 2 tokar polè, asar bhâjâng polè, lancar la. Mon sè teppa' ka sèyangko ta' nyapa, bâji'. Lakè binè nèka pajhât cè' lebur, kèng bilâ bâji' sara ghi, Pak. Ghi, Bu. Iyâ, Cak. Yâ, nampo sokeran. Empon. Orèng soker jhâu rajhekkè. Panyakè' rammè. Nèka mon orèng sampè' kan bâdâ kè' lakè' sè angko ro ta' kerrengko', bâji' ka bâ'na ta' terro bân ta' bi' bâ'na. Sè binè' angko kèya padâ. Padâ ta' senneng. Ta' nyapa la ta' nyapa. Padâ ta' bhuto. Kar-pèngkaran. Padahal, non, jhâ' rèng Allah nèka nyangowè ka orèng abinè, "Wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah." Siapapun yang melaksanakan pernikahan, bekal dari Allah langsung mawaddah, rahmah. Sajhi'-bâjhi'na bilâ ollè saarè kèr-pèkkèran. "Ma' cè' nèserra iyâ kalowar ka dâlem ta' èsapa." Sè binè' èngghi kèya, "Jâgân kerrèng colo'en." Molaè ghu-lagghu tadâ' aghâbâyyaghi kopi. Pas mulai tersentuh hatinya. Kèng bârâmma engko' sè nyapa'a. Sè lakè' kalowar ka dâlem. Sè pèra' aterram-terram can sè binè', "Ko' todus kèya sè nyapa'a." Sè lakè' nyambâ' roko' è kopèngnga, kalowar, "Dâ' emma ra roko' rowa." Sè terro èkabâlâ'â bi' sè binè'. Ai. Nèka, Pak. Nèka lumrah pon, nang è rumah tangga, nang è keluarga, hal-hal begini ini sudah biasa. Tapè cara paling tepat, mon ca'an kaulâ salat berjamaah. Bu, empèyan sè nyapa ka adâ' todus napa enten? Todus ca'an, Pak. Èngghi jhâ' nyapa. Bârâmma mon terro nyapa'a? Mon pa'-bapa' entar ka jeddhing awudu'a, empèyan noro' bunte'. Èngghi jhâ' pas ngolok, aèngnga ghânè dhi bârâ' possa', ta' osa. Sè lakè' marè ngala' wudu, nyono' kèya ka jeddhing, ngala' wudu kèya. Sè lakè' entar ka bâbâjângan, nyander neng budina. Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah. Akamat. Ghâruwa sè lakè' mestè, "Nyapa'a ghulâ." Padahal sè binè' ta' nyapa'a, abhâjângan. Sè lakè' karè magawat-gawat. Ta' tao asiwak pas. Asiwak. Biasana langsung, "Allah." Abhâjâng ta' kèra pèrèt-pèrèt, "Usolli, usolli, fardal, fardal." Sia. Mon ngapallaghi ya neng kamar, ah. Mon ta' apal matè abhâjâng. Apallaghi ka adâ' buru abhâjâng. Allahu Akbar. Mas makomo', jhâreng bâdâ orèng. Sajân wat-magawat, sè binè' noro' bunte'. Allahu Akbar. Nah, nèka. Oh, lakè' jân maca, "Alhamdulillah, bismillahirrahmanirrahim." Can sè binè', "Bâdina nyaman sowarana." "Alhamdulillahi rabbil alamin." Loncat. Tako' abit ghâllu. Napa' ka budi sampè' ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Nyaot ta' nyaot? Nyaot bârâmma, woi? Amin. Sih, jhâ' lakè' nyaot la, Lè'. Sih. Nyaot la. Tapè sè lakè' èngghi ta' ollè abhânta, bhâtal. Bismillahirrahmanirrahim. Biyasana qul hu aobâ. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min 'alaq. Magawat-gawat. Allahu Akbar. Sè binè' noro', Allahu Akbar. Sè lakè' ngoca', "Sami'allahu liman hamidah." Ma' ranyèng, sè budi jhât hamidah nyaman. Sami'an biyasa, hamidan luar biasa. "Sami'allahu liman hamidah." Can sè binè', "Mon jârèya nyapa?" Engko' ghellâ' pèra' amin, padahal nyaman Samsuri. Engko' ta' nyapa, sè. Ghânèka enten. Hamidah. Kan di-budi losso dhibi' sampè' "Assalamualaikum." Adâ' pon. "Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullah." Sè binè' nyaot, "Ya, assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah." Ampon, pon. Wirid, subhanallah, subhanallah. Sè binè' noro' bunte' polè. Subhanallah, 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 subhanallah. Bâghâs tol-tol. Alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Obâs, sampè' adu'a, "Ya Allah, tello arè kaulâ ta' nyapa, Ghustè." Can sè binè', "Amin." Mandhâr nyapa'a dhâggi', "Amin." Sè nganèka. "Ambu kaulâ ta' sokora polè, Ghustè." "Amin." Kaulâ mon terro nambâ'âna polè mandhâr rokona, "Enjâ'." Burung ta' amin jâ' la. Ghi' jâ' adu'a mara ghâruwa, Pa'. Du'a sè man-nyaman, nyo'on parèngè rejhekkè berkah. Amin. Amin, amin. Malo marè ghâruwa, pas sallallahu rabbuna, tegghu' tana. Pas ghi' atokara. Sip la. Padâ nyara-nyaran polè. Abit ta' ajhâmo pas. Ajhâmo nèr-mennèran. Abit ta' atemmo bilâ temmo nèr-kènèran. Nèka. Walaupun itu bukan tujuan, tapi hikmah dari salat jamaah memadukan dua orang yang berbeda dan yang berselisih. Dâri nèka cè' pentingnga kaulâ bân panjhennengngan ngotama'aghi salat berjamaah. Mon pon eppa'na abhâjâng, emma'na abhâjâng, ana'na noro' abhâjâng, keluarga sakinah. Keluarga mapan. Insyaallah, Pak, soal rajhekkè jhâ' mang-mang, kor alako. Engko' sè aberri' rajhekkè ka bâ'en, bâ'en ta' osa. Arajhekkè engko', Pangèran ta' bhuto rajhekkè. Mangkana orèng mon sè mapan ongghu ka Pangèran, rajhekkè ta' padâ èmo'. Masa? Oladhi, Pak. Siya ma' bânnya' sè talpos na makè sè abhâjâng-bhâjâng. Bâh, jhâ' bânnè soal soghi, cokop. Makè ta' soghi napa kor ngakana ta' posa? Makè soghi mon jâ-kojâ kreditan. An posa ènggi. Dina makè aroko' jiduran. Tapè lancar. Sè penting kan nikmatnya dan rasanya, Bung. Odi' enjoy orèng sè abhâjâng nèka. Ta' terlalu kasusu alako, iyâ jârèya engko' pèra' alako sè aparènga Allah. Bilâ abhâjâng pon mènta malolo sampèyan, "Rabbighfirli, Ghustè, kaulâ sapora'aghi dhusa kaulâ." Napa ghi'? Ghulâ alako dhusa, ompamana tabâlâcar. Karna bânnya' angèn, ènggi noro' rombuna. Ara, ara. Neng-enneng pon tennang. "Rabbighfirli, Ghustè, sapora'aghi dhusa kaulâ." Ghulâ alako dhusa, dhuhur èso'onnaghi sapora. Sèyang alako dhusa, malem "Rabbighfirli." Kan èkosot malolo. Bâdâ ghedhâ'ân èkosot, bâdâ ghedhâ'ân èkosot. Ghi' kor jâ' kaniyat, yâ, bâtek la. Maksiat la maksiat, dhâggi' dhuhur lobâr jârèya. Ènggi mon ta' matè kol 12. Nèka ta' lebur, aniyat ta' ghânèka sè ta' mapan. Para hadirin, para ajunan sadhâjâ. "Warhamni, Ghustè, kanèserrèn kaulâ." Kan Pangèran nè budul kan. "Ya Allah, kaulâ kanèserrè." Sèra sè ta' nyaman mon èkanèserrèn Pangèran? Jhâ' èkanèserrèn korsè bhâi makè pendhet toju' nyaman polè. Nèka kan polana èkanèserrèn panitia. Orèng èkanèserrèn Allah, masyaallah. Napa sè ghâruwetta jhâ' rèng Allah sè abâi kita? Allah sè ngator kita, pas sè nèser Allah. Orèng èkanèserrèn mattowa bhâi alpo', bâ. Coba orèng nyara-nyarang. Saifur Rijal nyaman, sè binè' Marwana. Sih, pas mattowa open, lebur, èkanèserrèn. Jal, sih, ponapa, Pak? Nya' roko', Cong. Ponapa, Ji Samsu? Sih, tinggal, Pak, ta' manabi. Allah, ka roko' la. Ta' èmo, ollè 2 arè akabin, pas entar alako, ngoca' mattowana, "Cong, ta' osa lako-lako, bonus 2 bulân." "Bârâmma, Pak?" "Ngakan tèdung bâ'na. Kalowar abâto', ka dâlem abâto'. Kalowar ka dâlem, ngelkel bâto'na bâ'na, yâ." Kan ta' ruwet, bhunten. Èkanèserrèn mattowa. Lakè' èkanèserrèn binè, bâcca ghu-lagghu. Orèng lakè' èkanèserrèn binè, termasuk bu-ibu nèka potong nanèserran nè. Anjhennengngan èkaleburin bân rajin, ghu-lagghu masa' nambu aorak. Kopi! Ada itu kopi! Ta' osa ghi, Bu. Empèyan marè abhâjâng ko' nyodhok apoy maranta-ranta kopi, pas ngèbâ. Kèrèng, Mas, kopina. Ta' osa aorak, arapa? Sè binè' parappa'na nèser. Ngot, sè binè' carmet, mon ta' malekko', ghi. Tadâ' kopi-kopi, ghighina ghânèka. Sè la kopina tadâ' ghighina ngalto'. Nèng, pas bârâmma orèng sè èkanèserrèn Pangèran, masyaallah. Allah pas nèser ka panjhennengngan. Napa èkaruwet? Nyaman. Neng è dhunnya èkanèserrèn, napa polè bâ' è akhèrat èkanèserrèn Pangèran. Mo, ghenna. Neng dhunnya nèka kan pèra' semmo, palsu, sakonè'-sakonè', sakejjhâ', ghun. È dhunnya nèka hiasanna orèng lebur ka orèng binè', kan sakejjhâ' orèng binè', palèng 50 taon la matè. Makè ta' matè la kèro. La ta' patè ngèkè'. Yâ, Pak, torè. Orèng lebur ka dhunnya, orèng kan jhâ' tao jhâ' nyarè pèssè, nyarè motor, nyarè nèka. Coba rassa'aghi, bitong, bârâmpa taon anikmati? Palèng abit 50 taon, marè jârèya, mon ta' orèngnga tèwas, motorra lobâr. Away-wayan, mon. Ngakan padhujân-padhujân, abit-abit la panyakè'en. Ta' bisa, ten, mon dhunnya nèka sakonè', sakejjhâ'. Buh, mon pas èkanèserrèn Allah neng è akhèrat, èsabâ' neng kennengngan sè mapan. Bu, "Lilladzina taqaw 'inda rabbihim jannatun tajri min tahtihal anhar." Bagi mereka orèng-orèng sè tako' ka Allah, disiapkan oleh Allah sorga. Tajri min tahtihal anhar, di bawahnya mengalir aèng-aèng, songay-songay indah. Salaèn èparèngè ghânèka khalidina fiha, selamanya, kekal abadi neng sowarghâ nèka. Ngodâ-ngodâ'ân abadi, seggher-seggherrâ abadi, nyaman-nyamanna abadi. Ta' bu-ambu terros, khalidina fiha. Salaèn dhâri ghânèka ghi' èberri'in polè bân Allah, napa? "Wa azwajum mutahharatun." Ghi' èberri'in binè sè soccè. Artèna binè sè ta' mara binèna kaulâ bân panjhennengngan mangkèn. Tadâ' kemmè-kemmè. È sowarghâ dhâ' ta' osa WC. Anapa? Lasèng. Tadâ' WC-WC. Karna orèng neng è sowarghâ nèka rèng binè' terros mapan. Ca'na. Mapan. Azwajum. Mon neng samangkèn makè pon raddhin nga' napa? Modiyâ kento'. Pas serghu', mon ta' kalesma to ra. Neng è sowarghâ tadâ' sè akento'-kento'. Azwajum mutahharatun wa ridwanun. Ghi' ollè ridhoan Allah. Empon. Orèng asolat nèka tarètan bâli polè. Warhamni, nyo'on kanèserran Ghustè kaulâ. Mon sampè' ollè kanèserran bân Allah, alhamdulillah. Mandhâr-mandhâr ollèya ka'ènto. Para hadirin, para ajunan sadhâjâ, dhâddhi èolangana polè bahwa kaulâ bân panjhennengngan ngèrèng Kanjeng Nabi, torè kala' pon sè ka'emma sè bisa solat berjamaah. Polè, Rasulullah nèka para tarètan neng è dhunnya nèka lebur ka tello' parkara. Sè ca'èpon Rasulullah, "Hubbiba ilayya min dunyakum thalathun, an-nisa' wat-tib, wa ju'ilat qurratu aini fis shalah." Engko' lebur ka è dhunnya sè bâdâ è dhunnya rèya pèra' tello'. Bur-leburrâ Kanjeng Nabi tello' di antarana ghânèka sè èdhâbuwâghi nèka. Pertama, Kanjeng Nabi lebur ka orèng binè'. Palèng kan ngoca', "Iyâ, makè kaulâ lebur kèya ka orèng binè'." Ambu, ghi' ta' marè. Cè' dhuli ajâwâb. Mon leburrâ mungkin samè. Kaulâ bân panjhennengngan lebur. Tapè Kanjeng Nabi nèka bânnè sakadâr lebur, malah pernah satu ketika Rasulullah nèka melihat orèng binè' bân na'-kana' abhâreng, Kanjeng Nabi nèka dhâri sangetta bhunga, qama musri'an mustaddan bi farahihi. Kanjeng Nabi dhâri sangetta bhunga sampè' Kanjeng Nabi nèka manjheng. Bhunga Kanjeng Nabi, pas adhâbu, "Allahumma antum ahabbun nasi ilai." Kanjeng Nabi adhâbu, "Bâ'ân kabbhi jârèya na'-kana' bân rèng binè' palèng èkaleburrâ engko'. Engko' palèng lebur ka na'-kana' bân ka orèng binè'." Lah, sè maksod lebur bi' Kanjeng Nabi nèka dâ' remma? Kanjeng Nabi nèka terbukti bahwa kasih sayangnga leburrâ Kanjeng Nabi ka orèng binè' bânnè pabinè'an, ghânèka palaèn. Orèng lebur ka orèng binè' nèka bânnè orèng sè pabinè'an. Lebur ka orèng binè'. Artèna napa? Kanjeng Nabi sangat kasih dan sayang kepada kaum wanita. Lamon lambâ' è zaman jahiliyah orèng binè' sobung reggân, lalu pada saat Kanjeng Nabi diangkat seorang rasul, lalu bâdâ dhâbu, "An-nisa imadul bilad, fa idza saluhat saluhal bilad, wa idza fasadat fasadal bilad." Rèng binè' jârèya cangghâna naghârâ, mon bhâghus rèng binè'en bhâghus naghârâ, mon rosak rèng binè'en ancor naghârâ. È man-kamman naghârâ nèka mon pon rèng binè'en bânnya' sè lopot, bânnya' sè lothè', nèka karè sè rosaka. Èngghi napa èngghi? Lambâ', Pa'. Lambâ'. Nangalèya mon neng è dhisa-dhisa, nangalèya rèng binè' ngodâ sè bukka' obu'en rang-rang. Mon samangkèn bânnè pèra' obu'en sè papaddhâng buluna. Ghilincepan. Nèka pon èpapaddhâng-paddhâng, artèna pon bânnya' korang malona. Subhanallah, lambâ' mon bettès asèngkap, astagfirullah, noro' bi' nang-tanangnga, mon samangkèn, alhamdulillah, èampar. Èngghi napa èngghi? Nèka mon ta' sè along-polong bân NU, sè apolong bân kèyaè nèka torè papagghun, mandhâr sakkenna ghi, Bu? Din, makè ta' ètangalè orèng, jhâ' ta' èjhuwâlâ ka orèng. Duh, nèka para tarètan. Mon pon rèng binè' nèka rosak, maka tinggal menunggu saat. Jangankan sampè' orèng sadhunnya, lakè binè saos. Mon pon sè binè' rosak akhlakka, sè lakè' mara tarkoko. Bilâ bâdâ è bengkona ca'-koca'è malolo, bilâ kalowar ajhâlân kèya. Kan mara tarkoko. Pon andi' binè bilâ kapolong caca'an manyaman-nyaman, Mas, panjhennengngan dâ' kasè. Mon sè binè' bilâ long-polong bân sè lakè' cè' bhâghussâ caca'an bilâ kalowar neng compo' mapan. Kan jhâjhâ ka rèng lakè'na. Bilâ long-polong aghâjâ' sè. Along-polong mamanis-manis, mandi marapi-rapi, aro'om-ro'om, ju'-toju' rè-sorè, ca'na sè lakè', "Engko' makè la 40 taon along-polong bi' bâ'na, Dhi', padâ sè dulu menna wagi sè." Arapa? Omezz. Èngghi mon sè binè' ta' anu, ta' patè mandi. Pas apolong ghumbiyan, Ca'. Iyâ, jhâ' ca'-caca'an. Arapa? Boko' takar. Nèka kan ta' mapan. Orèng binè' nèka mon mapan jhâ' rèng-rèng binè' nèka kan bâddhân ana'. Rèng binè' nè sè ngaromat ana'. Mon mapan bilâ san sè lakè' alako, mala orèng binè' mon sè mapan ta' kalowar romana, mon ta' edi ka sè lakè'. "Kalowara, Mas, dân kaulâ ka pasara," ca'na sè lakè'. "Iyâ, mangkat." "Entar, Mas, torè, Mas, tegghu' tanangnga." "Assalamualaikum." "Salam." Mangkat. Kan essip. Bânnè pas rak-korakan, "Ca', Ca', engko' entara ka pasar, yâ." "Bâh, ma' bânta jârèya, bân, èngghi engko' kaburu, la." Ngèndhing. Ca'na sè lakè', "Bâh, apa mara jârèya?" Amit pamapan ghi, Bu. Empèyan amit. Alhamdulillah. Mon kalowara roma, mon dâlem roma ta' osa amit. Lapor. Mau ke mana? Ka Jeding. Mangkat. Nèka kan kopral. Dâri Jeding lapor polè. Lapor. Apa lagi? Lancar ka Jeding. Bagus. Ta' osa. Para hadirin, para ajunan, sampè' bi' Kanjeng Nabi dhâbuwâghi, wanita itu tiang negara. Dhu' remma mon pon rèng binè'en mapan andi' ana', jhâ' rèng kalowar dâri rèng binè', ana'en mapan. Ngopènèn ana' mapan. Ghi' omor 6 taon, 5 taon pon maso' ka TK, Nurul Mansur. Rajâ sakonè' maso' ka TPQ, Nurul Mansur. Ollè sataon 2 taon pamaca'an Qur'an pon ghenna, "Alam nasyrah laka sadrak." Rajâ sakonè' ngajhi, bilâ powasa'an ka bârâ' ka tèmor adarus monyèn ghânèka. Essip. Bânnè pèra' emma'an bi' eppa'an sè bhunga, rèng laèn noro' senneng. Sih temmo ngajhi, "Ulaika ala hudam mir rabbihim wa ulaika humul muflihun." Sapa ngajhi? Santoso. Ana'na sapa? Pak Sarman. Kan kobâsa. Bâ, bilâ teppa' sè ta' tao ngajhi, ngajhi ngapan? "Ulaika ala hudan." Nga' rèng ètompa' ap-sa'ap kala. Tapè mon santrè Nurul Mansur, kaulâ yakin, cokop 2 taon nabi sabâ kanto maso' pabhâjheng, kor majâr SPP. Mon ta' majâr, ghendheng. Pagenna karo. Mapan pangajhi. Tèdungnga temmo maca du'a. "Bismikallahumma ahya wa bismika amutu." Sih, sapa jârèya? Bâh, santrè Nurul Mansur. Sih. Ghenna ustad ta' noro' nyaman. Mon sè ta' tao maca'an apa? Tèdungnga tokar ghâllu. Nèka para hadirin, para ajunan. Duh, pas andi' ana' pènter maca Qur'an karna bimbinganna èbhu'en nèka sè mapan. Insyaallah, para tarètan. Jangankan sampè' sèdhâ, ghi' neng dhunnya rèng sopon mon senneng. Mon sè ta' tao ngajhi, kadhâng bi' emma'na èsoro, "Na', Ri, apa, Ma'?" "Marara darus polong bi' ustad neng langghârrâ Nurul Mansur." Nyaot ana'na, "Ko' nyonèng ta' tao ngajhi, masa ana' ruta." Ai, mara cincan. Jhâ' rèng towana, "Iyâ dina, Na', parkara ta' tao ngajhi la nètènè." "Iyâ, engko' dhâggi' mon soro maca, ma'a." Nyaot malolo mon sè ghendheng nèka. Masa engko' mon bherri' emmik pas èghâlunyo'a. Adhu, Na', marara jhâ' ra-sarana, iyâ la toju' ngajhi, ngèdingngaghi tok ollè ghânjhârân, Na'. Iyâ, mon pas bi' ustad engko' èsoro pas bârâmma. Embu'en pon ta' la tèndhu, andi' ana' mara bâ'en ko', Cong. Mon mara rèya engko' kasta, kasta. Lahir bâ'en lambâ' kasta engko' tèmo'. Ca'-ghica'an emma'an la. Nyaot kèya ana'an, "Padâ, Ma'. Sènga' engko' tao jhâ' embu' mara bân lambâ' ta' kalowar engko' jhâ'. Palèng ghun ngop-nyongop ka dâlem polè. Ta' TBC embu'en pontora." Nèka. Mangkana torè andi' pottra nèka para tarètan. Jhâ' pèra' èobu ghântengnga malolo sahabâ' ka Nurul Mansur, pas sakola TPQ. Ghenna nèka. Ampon panjhennengngan jhâ' mang-mang. Bilâ abâ' matè, ta' kèra negghu' gitar ana' ten. Mon ta' tao ngajhi, entar ka kobhur. Selamat datang, selamat jumpa bersama Nanda, Pak. Lama kami tidak jumpa, terimalah persembahan lagu yang pertama. Lai, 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 lai. Ta' èporpor malaèkat saja. Orèng nèka ta' rèng mon ghi' ngodâ, ta' bhuto ka du'a, ta' bhuto ka napa, bilâ para' matèya bhâi pon posang. Mon dhi' ana' ta' tao ngajhi, sèttong tokang mabu', sèttong pacèwè'an, sèttong anu, sèttong ta' ro-karowan. Dâteng ka bengkona eppa'an ngap-ngapan. Ngoca' emma'an, "Arapa?" jârèya emma' ana'an ngoca', "Arapa, Eppa', jâ, Ma'?" "Arèya sakarat la, Na'. Para' matèya, engko' tako', Ma', cekkel marè la." Kas lobâr jârèya. Kan pala. Duh. Ta' tao ngajhi, mon sè tao ngajhi, astagfirullah, langsung carapat ngala' wudu, toju'. Yasin wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin. Kaulâ pernah maca sejarah kehidupan seorang ulama. Orang, ya, orang Jhubâ Tèmor kèya. Nèka ketika wafatta pottrana ngalèng-lèngè, lakè', lakè', lakè' akompol, binè' satarètananna kompol, pas maos Yasin. Èmaos dâri awal Yasin sampè' dâpa' ka, "Bima ghafara li Rabbi wa ja'alani minal mukramin." Bersamaan dengan wakaf neng Al-Mukramin, maka beliau Kiai Haji Zaini Mun'im wafat dan kembali ke rahmatullah. Nyaman ta' nyaman? Duh, ana' sè maca pas nangès, "Ya Allah, sapora'aghi, Pa', kaulâ, Ghustè. Paghâmpangaghi kalowar nyabât. Ya Allah. La ilaha illallah." Matè pasana. Tan ghenna nèka. Dâ' mon ta' tao ngajhi, maca'an apa? Maca koran. Radar. Ta' bhuto ghuru apon. Mara ana' ngajhiyaghi, Pa', Yasin, Pa'. Jhâ' engko' ta' tao ngajhi Yasin, toro' Yasin. Bâ iyâ ghâbây sangona, engko' ta' tao. Iyâ, apa ta'? Iyâ, Ma', engko' andi' kaset Yasin, mara setel. Sango Yasin, kaset. Duh, nyo'on sapora, na' poto mandhâr ghi' ghenna'a. Iyâ, mon la ta' tao dinah, na' Yasin la ta' arapa, kaset, setel, setel cethet. Bilâ monyè lopot, teppa' ka tum pas ae, yo muskurae, tum hane jani ja, Allah tu khae. Sajân pèrot. Ta' dhuli matè, ta'. Abdu Miradl. Kutuk. Kucu kucu tahe. Pèrot. Kènè' mon ana' ta' tao maca Qur'an. Kènè' polana rèng kottha pas ta' èajhâr-ajhârin. Ghi napa èngghi? Dhu, mon andi' ana' pas tao maca Qur'an, nasib. Amalla akhlak ka akhlak Qur'an. Kobâs. Sih, panggil, "Mahmudi, labbaik." Sih, "Mahmudi, ponapa, Pak?" Sih, ana' mon sè ghenna nga' nèka. Kanjeng Nabi nèka kan andi' prinsip, "Laisa minna man lam yarham shaghirana wa lam yuwaqqir kabirana." Ta' termasok golongan sèngko' orèng-orèng sè ta' ngormat ka sè towa'an bân ta' nèserran ka sè ngodâ'ân. Saè ta' saè mon noro' nèka? Sè ngodâ ka sè seppo ngormat ta' ngormat? Sè seppo ka sè ngodâ sayang ta' sayang? Kanjeng Nabi nèka ngajhârin nga' nèka, "Mon panjhennengngan andi' ustad, ghuru, kanca, tèghâ'ân ka sè ngodâ'ân, malah kanèyajâ ka sè towa'an, Makkè ghânèka andi' gellar profesor, doktor, ustad, al-fadil, al-karim, ibnul karim, al-karim, ibnul karim, dhi-budhi al-garing, ibnul garing. Ghânèka jhâ' toro'. Ghi napa èngghi? Standarta ka Kanjeng Nabi. Napa polè pas nyalèyan orèng. Orèng sè ècalè tadâ' karè. Padahal abâ'na jhubâ'ân polè. Kanjeng Nabi nèka orèng sè nganèka coma, sè ngodâ'ân sayangin, sè towa'an hormatin. Nèka kan bagus, imbang. Mon abâ' parappa'na dhâddhi sè towa'an, paopen ka sè ngodâ'ân. Mon abâ' parappa'na sè ngodâ'ân, patoro' ka sè towa'an. Ghâghâ' ta' ghâghâ'? Islam pèra' mara ghânèka, cè' ajâgâ. Pas mangkèn, cè' bânnya'an nyalè-nyalè. Wah, anu, korang anu. Anu, korang anu. Bâ'na, iyâ engko' korang anu kèya. Bâ, onthok yâ, yâ, nah. Malah pon molaè bâdâ orèng nyalè sahabat. Nyalè. Sahabat pon molaè ècalè-calè kèya. Wah, Abu Bakar itu korang anu. Bâ, Kanjeng Nabi ta' nyalèyan ka sè seppowan. Èngghi napa èngghi? Dhâri ka'dinto ghâmpang okorna. Mon panjhennengngan nèka pon lebur ka lè'-alè' ka sè ngodâ'ân, panjhennengngan salalu ngormat ka sè seppowan, ghânèka ra'-para' ka bhendher, pon. Nah, ghânèka ta' terlalu nyala'-nyala'aghi orèng. Ca'na istilana kun kal yadain wala takun kal udhunain. Pamara tanang ra bâ'en. Tanang nèka nèserra. Mon sè kacèr kennèng pettèl, sè kangan ta' osa narèma undangan dâteng dhibi'. Adhu, Bu, èpècet. Jhâ' èra' lebur nyalè-nyalè. Nga' nèka kèya ibu-ibu, paman bâdâ kancana pèyan ta' patè raddhin, jhâ' kabânta. Yâ rèya mon kalambhina mapan, jhât. Kèng orèng ngajhâr koca-roko. Bâh, anapa makè koca-roko? Oh, mon orèng nga' mapan, jhât kalambhina kona. Dinana. Malah sa' ngoca' apa. Bâh, mon dhâddhi orèng mèskèn, jhâ' ngarep andi'na orèng. Bârâmma, bhâi? Bâdina lako dhibi'. Kèng mon sampèyan soghi, jhâ' osa pènta. Mon bâdâ lebbi-lebbina rowa bâgi. Kuh, jhâ' orèng kadhâng berkat duwâ arè. Endi' ètowap. Nèko anu, è kulkas. Bâ, mon kulkas ta' bâu, dâ' tahan nèko. Sajân andi' kulkas, sajân cerrè'. Jhâ' kaulâ mandhâr ta' kellar ara orèng-orèng rè. Lambâ' ghi' ta' andi' kulkas, sore-sore, malem sakonè', bâk bâu, tako' bâu, èbâgi orèng. Andi' kulkas, èpanyono'. Nèko ko' ajâm 3 arè nyalam nèko. Ghi' bilâ kakan tèng-bâtèngen. Ghânèka. Keseimbangan nèka para hadirin parlo. Sè soghi mèkkèrè, sè pènter mèkkèrè, sè èpaènga' torè endâ'. Insyaallah, dengan cara-cara kadhi ka'ènto, kaulâ bân panjhennengngan ngarassa'aghi nikmat. Imbang pajhât. Kanjeng Nabi makon, orèng sè iman ka Allah rèya masthè ngormat ka tamoyya bân ngormat ka tatangghâna. "Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyukrim jarah wal yukrim dhaifah." Mon bâ'en pajhât hormat, mon bâ'en pajhât iman ka Allah, iman ka arè kiamat, hormat tatangghâna, hormat tamoyya. Nèka, hadis nèka èangghuy tuan rumah, ta' nèng ngangghuy tamoyya. Mon tamoyya neggu' hadis nèka, "Assalamualaikum." Salam. Kanjeng Nabi nèko adhâbu. Merri adu cangkir, yâ la. Kanjeng Nabi nèko adhâbu, "Mon dhika andi' tamoy, hormat tamoyya." Sè ngoca' tamoyya. Kan terro kopi nyamana. Para hadirin, para ajunan sadhâjâ sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Ka'ènto hal-hal napa nyaman sè bâdâ kaitannya kalabân peringatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan napa sè èatorraghi dhân kaulâ ka'ènto asarengnga kalabân ridha bân inayah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baiklah, bapak-bapak, ibu, dan saudara-saudara yang saya hormati, dengan demikian selesai sudah tugas kami menjalankan pelaksanaan acara pada malam hari ini. Kami beserta kerabat kerja Indosiar akan segera undur di hadapan Anda. Terima kasih atas segala perhatiannya. Jumpa lagi di lain waktu dan kesempatan, insyaallah. Dan saya akhiri dengan waffaqanallah bima yuhibbuhu wa yarda. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.